Чонның пазылбин пӱткен чайаачызын, ӧӧнінде тахпах толдырар кибірні тилідер пӧгінең Семён Кадышевтің адынаң культура кіні айтыс-марығны пасха-пасха аймахтарда иртірерге кӱстенче. Халғанҷы туста тахпахчылар чиңіс тутхан кізінің чирі-суунда чыылызар полыбысханнар. Пӱӱл зе айтысха 30 чыл толчатханда, аны Ағбанда иртірерге чарадығ алылған. Пайрамнығ марығға 130 азыра кізі чыылысхан, ол санда олғаннар. Улуғ-кічіглер «Чатхан кӧглері», «Тахпахчы», «Хайҷы-нымахчы», «Сӧс пыласханы» номинацияларда устарын сынааннар. Полғанында ла чиңісчі адалған. Че прайзын хыра утып, гран-прини паза 100 000 салковайға сертификатты Асхыс аймаандағы Кызлас аалның чуртағҷызы Мария Кызласова холға кирген. Ол 45 чыл школада олғаннарны хакас тіліне ӱгретче. Хакас Республиканың паза Россия Федерациязының саблығ ӱгретчізі. Я, мин сағынчам, ане ол 45 чыл ол тикке парбаан. Ол прай тоғынған пу чиңіске, сағынчам, ол чылдаң чылға чыылып одырған, тӱӱнҷектеліп одырған ол піліс, кізінің кӧңні, аның мындағ пӧзік синдегі айтыстарда аралазарға, хайди тирге, киртіс пирген, паза пу улуғ-улуғ, ізебі чох тахпахчыларны утарға хорығыстығ даа полза, тідініп, финалға читіп, ол кубокты холға кирерге полысхан. Сӧс пылазып, азах меетке Мария Кызласова Алевтина Курбижекованаң хада читкеннер. Ікізі дее тілні ӧтіре пілче. Пірсі ӱгретчі, паза пірсі хоос сӧс узы, нымахчы, тахпахчы. Олар чахсы таныстар. 2016 чылда финалға ідӧк ікӧлең сыхханнар. Анда даа чиңісчі Мария Кызласова полыбысхан. Аның узы айтыстаң айтысха тапталып одырған. Пастағы кубокты ол 2012 чылда холға кирген. А хайди тидірлер, сыхханда сарнирға кирек, хайди тіпчем мин, игірлеп пахан кіндірліг суум, кічіг дее полза, Илбек Ағбанны чайхапча. Иҷе-пабазы табан хызы, кӧмес тее аттығ полза, ады истілче. Аның артын мин сағынчам, позыма ізенгенӧк полам. Мария Кызласованың тӧреен-ӧскен чирі Пии аймаандағы Чоғархы Киндірліг аал. Че кӧп чыллар олғаннарға хакас тілінің сілиин паза пайын читіріп, ол Кызлас аалда чуртап тоғынча. Аның ӱгренҷілері ідӧк аймах паза республика синіндегі арғам мӧрейлерде ӧткін араласчалар, тахпахтар толдырчалар. Пазағы чылда тестегі айтыс Ис чирінде иртер. Кызлас аалның чуртағҷылары республиканың аймах пулуңнарынаң килген тахпахчыларны Мария Кызласованың чиңістерін санға алып, ікінҷі хати удурлирлар.